38-37 and 39-36. Winner by a unanimous decision.